Лераме шайх, АллахӀа Ӏалаш войла хьо. АллахӀа аьлла Къуръан чохь: цу дийнахь я бахамо, я кӀенташа гӀо дийр дац, цӀеначу дагца АллахӀана хьалха веначун бен. Ткъа и цӀена дог мила хӀур ду? И дог цӀена хиларе муха кхочур ву, къематдийнахь кӀелхьарваьллачарах хир волуш? Хастам бу АллахӀана. Салават-салам хуьлийла уггаре а халкъалахь дикачунна а, цуьнан доьзална а, цуьнан асхьабашна а, цуьнан нийсонна тӀаьхьа мел ваьзначунна а. АллахӀа цу аятехь хаам бо къематдийнахь бераша а, я бахамо а цхьа а пайда бийриг ца хилар. АллахӀа ма-аллара: цу дийнахь пайда бийр бац кӀенташа а, я бахамо а, дуьненахь цуьнан уьш хиллехь а. АллахӀа юкъара ваьккхина цӀена дог дерг, шен чохь Ӏехор а доцуш, шен чохь керстаналла а доцуш, мунепикъалла а йоцуш, хьагӀ йоцуш, шен чохь АллахӀан динах шеко а йоцуш, я дегӀан лаам хьалхабаккхар а доцуш. ЦӀена дог дерг ламаз деш хилла хир ву, сагӀа луш хилла хир ву, лулахочунна дика деш хилла хир ву, деца-ненаца дика хилла хир ву, хьарам йолчу йохка-эцарх ларвелла хир ву, хьарамчу гуламех ларвелла хир ву, хьарам долчуьнга хьажарх, ладогӀарх ларвелла хир ву, хьарам боларх, хьарам юучух, молчух ларвелла хир ву. ЦӀена дог дерг Ӏесаллаш Ӏадда а йитина, АллахӀан муьтӀахь хилларг хир ву. Аятехь цӀена дог долуш АллахӀан дуьхьал веанарг бохург муьтӀахь хиларца дегӀ кӀадделларг ву. Ткъа иза схьавеача, ша гулбина боккха мохь карор бу цунна дикачу Ӏамалх буьззина. ТӀаккха ялсамане чуьра меттиг цуьнан лаккхара хир ю. Цундела АллахӀа цӀена дог дикачу Ӏамалшна маьӀнехь аьлла, хӀунда аьлча уьш ю дог цӀендеш ерш. Цу чохь карор ма яц я оьгӀазло, я пуьчаш боттар, я хьагӀ, я деган цамгарш, я шеконаш. ВогӀур ву иза шен дог дуьззина а долуш, диканиг дезарх, шен вежарий безарх дуьззина долуш, цаьрга дика деача хазахетарх дуьззина долуш, шега далуш долу дика царна дан кийча волуш. ТӀаккха вогӀур ву иза, ша Ӏазапах кӀелхьара а ваьлла а волуш. Массо а кхерамах, вочу кхелах кхерамазалла а йолуш, кхоччуш хилла декъала хиларе а кхочуш. АллахӀа ма-аллара: жоьжахатех гена а ваьккхина ялсамане чу вигнарг, иза ву-кх декъала хилларг. Амма цӀена дог хуьлуш ма дац къахьегарций бен. Дог цӀена хилар АллахӀега доӀанаш даре хьашт ду. Цуьнга хьашташ кхочушдаре доьхуш хиларе хьашт ду. АллахӀан муьтӀахь хиларца къахьоьгуш хила хьашт ду. Шен вежарий шена ша ма-веззара безаре хьашт ду. Ткъа ийман, цӀена дог хуьлуш ма дац оцу хӀуманашций бен. Пайхамара ма-аьлла, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна: «ВаллахӀи, шух цхьаммо ийман ма ца диллина, шена дезарг шун вовшашна деззалц. Дуьххьара хьагӀ ма хуьлуьйтийла цо шен даг чохь, я оьгӀазло ма хуьлуьйтийла, я шогалла а ма хуьлуьйтийла, я ша чӀогӀа хетар, я шех бӀобулуш хилар, я ша АллахӀан гергахь дика гуш хилар, шен дог хӀаллакьхиларе вуьгучу цамгарех цӀена лело деза цо иза. И цамгар нехан даг чохь хуьлу, оцу нахана и шайн даг чохь юй ца хууш. Оцу цамгаро хӀаллакбо нах. Ткъа и цамгар шегахь яа йолуш къематдийнахь веанчунна цхьа а хам бийр бац. Зингат санна жима а волуш гӀаттор ву иза. Вукху агӀор шен дог цӀена а долуш веанарг кхерамазалла а елла АллахӀа. Цо дехнарг лур ду цунна. Къематде дӀахӀоттаран кхайкхаман кхерамах ларвийр ву иза. ГӀишлош хир ю цуьнан, шен бухахула лелаш татолаш а долуш. АллахӀан бен ца хууш хӀусамнаной хир бу цуьнан. Хьадалчаш хир бу цуьнан. Цуьнан бӀаьргана гина а доцуш, коьрто ойла а йийр йоцуш, цхьанне дага а деана доцуш диканаш лур ду цунна АллахӀа. Аятехь ма-аллара: «Цу чохь лууш мел дерг хир ду, бӀаьргана хаза мел хетарг хир ду, шу цу чохь даимна а хир ду». Шен дог цӀена а долуш веанарг, иза ялсамане бахархойх ма ву. Амма юха а олу ас, иза цӀена хилар къахьега дезаш хӀума ду. БӀаьрса лардеш, лергаш лардеш, мотт ларбеш, гай лардеш, когаш лардеш, бехке меттиг ларъеш, АллахӀа магийнарг бен ца деш, Цо де аьлла тӀедиллинарг дита а ца дуьтуш. Цу тӀехула тӀе хьагӀ йоцуш, рияъ доцуш, ша дика Ӏамалш йо аьлла хазийтар дезаш а воцуш, куралла а йоцуш, гонахьа берш лахара хетар а доцуш, иштта дог шен цӀена дерг къематдийнахь кӀелхьарвер ву. АллахӀе доьху вай, шайн дегнаш цӀена а долуш баьхкинчарех вай дар. Цо бусалбанех могӀарш цхьаьна тохар, церан ницкъ чӀагӀбар, церан мостагӀийн куьг царна тӀера юхатохар. Иштта АллахӀега доьху вай, къамеле ладугӀучарах вай дар, цул тӀаьхьа цунах тоьлла долчун тӀаьхьадозучарех деш. Иштта дерзадо ас. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.